Táimeigh a chead léad ó Féile Scoildrámaíochta í dói. Seo Féile Scoildrámaíochta agrana Common Scoildrámaíochta agus faoin na drámaí sféran seo ainmniúthain thugannéile chuige agus ó sin faoin na drámaí sfér ó sin a ré go dtín Féile tar bhfuil an ghearr. Léiríú drama dhéag aniu agus am mhaire le níos scríthíris tá trí drama dhéag. Mar sin dé bé céir am as fiche. Bhí drama dhéag úr san éile seo ar fád. Agus bhí se gáilanta na drámaí seo eiceáilte aniu agus tá sé deas go bhfuil daoine óga agus múnteirí agus tuismothirí scríú drámaí úra. I meanna bhí me scríú agus léirú drama le Amharclann Ghaoth. Mar am a hain bud a turas síos go mbeadh an gcaighdeán go dtí néile náisiúnta Scoildrámaíochta agus iad ar an bus agus na actaí le go táhain ar an bus na páisí gamadís iad a gcírí tein na cuairtaí nétas agus ceáils an crack a bhíon acu. Tá sin má glórí an seogann mar bháltar aniu agus lórann se leis na páistí in a hanráma agus fearann se máúdaí agus chuideann se go mór le spirid scáil agus le féinmúín páistí. Dí drama déag ar an ardán aniu, bhí siad th bar ar fáid, ionta go deá maiid. An éagsúlaid iad a chatas a an chearan den Hondaid, bíon cuid cinn de éiltí éitiúla in gcuige olú, agus ganíonn áras féile dóir an éile smó agus is airde caighdeán. Bhí scoiltaithe seo ó na trí páistíonn seo na Rossan ó Ghaoth agus ó Chaighdeán agus go mbeidh leis an fásta ó áitethe eile ar fud a Hondaid. Gáilanta drámaí eiceáilte seo ón Ghaeltacht léir, bhí drámaíonn seo aniu ó na dúthaí agus ó scáil tríomhaige in Neamhainne. Rud is mó chur an glundar arm na scriptaí nua scríofa. Méid saolaíad a teag múnteirí muos na Scáilteacha na Forne. Ní bhain go léiríonn siad drama, scríbann siad scriptainna, cumann siad éhar nudaí fa héan, agus déanann siad anobair ar fáid. Agus mar bhainteoir Gaeilge me héan an dáscóil bliana chaim me sa tomar a ranga. Ní rud a bí eile bhó a spreag chuéistí man fólama na drama. Go dtí an drama mai, well, Brand ar an duine bitir ar an lot féachanna ach bhí drámaíonn seo nniu agus bolléir gur bhain an lot féachanna an dúholtastú. Bhí siad gcaighdeánar, bhí siad glic, bhí siad cliste, bhí nualaíocht a buint slá agus bhí siad ar ardchéidir ar fáid. Seo? Manuel, ó amí. Sin an Manuel a bhuain. Sé ar tín tú páisís iadidir go ar an ardán. Páisin le de chií agus bhín ar a dúthart iad eiceáil bring na páisí jobún head Sky in use go bráda lasú as an obair le gurn siad bhain mansáta sé sin neal cása leis an éile in seágaí dóir. Camarag, gur mór an éirí dú seán cheadúir a leog me se cástfuam in san Amharclann ó Cóiríoí agus bhí na cyfní na srú chláigean ag siúlaiste. Smuintú ar Tom Wangalo agus is smuintú ar Witar Vigil Viride agus aisteoirí dóir Johnny Hien, Néilí Mulligan, na daoine sin le go léir. Bheadh na daoine sin de mó sin seo nniu de bheiceadh siad an Amharclann atá sa phobal seo ggóil na héiseanna is fearr agus an truc agus an trálú snua amseire agus níhain siad ach bhfuil daoine bhaineann úsáid agus efad cheart as an trálú sin. Óca dínta, dearann go bhfuil seoir na hócatí is táhairtaí sa bhliain de phobal na héite seo.